şono, kura şono, ez bermeno, sima rê vono. Şandê şima weş bo temaşevanê erciyayê. Ez Seyîdxan Kurij, ma bi yewna yew bernameyo taybet verba şima de yî. Seke şima jenerîk jî dî, ma wazenî no program de şehîdê Kurdîstan Hîşar Axaoğlu yad bikerî û derheqê Dara Hênî de binê sohbet bikerî. No bername de di misafirê mi estî, Mehmet Selîm Uzun û Orhan Zeqayij. Hêna zî semedê hedrakerdişî no bernameya ez birêz Emîn Coşkun rê zaf zaf spas kena, çunkî Emîn Coşkun zaf ardim kerd. Ey hem derheqê Hîşar Axaoğlî de malumat da ma, hem zî fotografî şawitî, parçeyê rojnameyan şawitî. Ez embazê Hîşarê qicê ê xortê Hasan Güner jî spas kena. Hasan zî no derheq de xeylek malumat da ma. Hêna zî îta zaf taybet kênayê Hîşar Axaoğlî, xanim Şevîn Axaoğlu Anşin rê zaf spas kena. Anşin Xan zaf fotografê Hîşar û ê Dara Hênî, ê malbat, ê keyî ma rê şawitî. Ma nê fotografan no program de nîşan bidin. Hîşar Axaoğlu 20 aşmê qanûn, yanî aşma ku vîyert, 20 aşmê aşmê 1997 de Dara Hênî de bi yo komplo ame şehîdkerdiş. Hîşar Axaoğlu serranê 1974, 75 ra nat mîyanê hareketê Kurdîstan de bi. Uca de cayê xo giretibi. Seke ma bernameyê yadkerdişê Îdrîs Ekîncî de zî behs kerdibi, 18ê aşmê gulan 1974 de Çewlîg de bi nameyê Çewlîg Bin Genç Der, Bingöl Gençliği ve Dayanışma Derneği, yanî Kirdkî Komelê Xortanê Çewlîgî yê Kultur û Paştdîyayîş Yewbînan yew komel awan bibî. Hîşar Axaoğlu zî awankerdoxanê na komel ra bi. Wexto ke yew ser cuwa pê 1975 de polîs eşt na komel ser û na komel de yew çend, yanî kitabî û vilavokî dî, o wext Hîşar Axaoğlu suc girotibi xwu ser, yanî vatibi ku no, nê çîyê min ê şexsî, semedê ku komel mîyero girewtiş û embazî ceza nêgurî, ey fedakarî kerdibi, gotibi nê ê min ê, o rid ra jî Hîşar hem ceza girot, xwu komel iz amê qefilnayîş. Ma o wext ra Mehmet Selîm Uzun embaz Hîşar Axaoğlu yo, ey o wext ra ho sinasneno, pîya mîyanê xebatê sîyasî de ca girewta. O rid ra mi Mehmet Selîm Uzun dawetê no programî kerd, ê zî ma nêşikit ame o derheq de malumat bido ma. Orhan Zeqbayî jî şima nas kenî muheqeq zafê şima, Çewlîgij o, Çewlîg de bîyo, Çewlîg de bîyo pîl, Çewlîg de xebitîyawo. Û nê serranê peyînan Çewlîg ser o, qehremanî nanê Çewlîg ser o cigirayîşî ey estî. O zî serranê neway de Hîşar embazê kerda. O wexto Hîşar kişya zî Çewlîg de bi. Û na mesela zûn o. O rid ra zî mi Orhan dawet kerd. Îz ma nişikit ame. Ez zaf spas kena her diyan zî. Şima her di zî xêr ameyî. Wazenê o selam bidî. Xêr mîyan de. Xêr mîyan de. Belê, yanî ez nika wazena bi kurtî behsê heyatê jûyê Hîşar Axaoğlu bikirî. Cuwa pê qal bidî mîmananê xwu. Ma heme tarîhî Dara Hênî ser qisê bikirî, sohbet bikirî. Hem rewş, yanî rewşê Dara Hênî ewroyîn ser o sohbet bikirî. Ana Dara Hênî ku wextê hereketê Şêx Seîd de merkezê tevgerê hereketê kurdî bî, yanî bîya serbajarê Kurdîstan o wext, nika sinîn ma no hal ma no derheq de qisê bikirin. Hem ma şexsîyetî rehmetî Şaraoğlu ser o, hem ma keyeyê înan ser o, û hem zî sinî ame kiştiş, qey ame kiştiş ma nayê ser o sohbet bikirê. La vercî ez wazena bi kilmkî behsê heyatî ey bikirî. Şaraoğlu Dara Hênî ra lacê Mustafa Ağaoğlu yo, înan ra vanî keyê Axayêne Kupar. Mustafa Axayê Kupar yew mude Dara Hênî de serektîyê beledîya zî, yanî şaredarî zî kerda. Hem keyê Axayêne Kupar hem zî keyê Axayêne Dara Hênî hereketê 1925 de ca girewto û zaf zî zerar dîyo no hereket ra pê û tayê pîlê înan amey kiştiş zî. Pîrikî Şaraoğlu Dorêş Axa binkewtişî hereketê Şêx Seîd ra pey surgunî Samsun bîyo. La uca ra remayo, ameyo koyanê Dara Hênî de xo nimito, koyan de mendo, heta efê 1933, o heta pey ameyo hêna Dara Hênî de Kupar de ca bîyo. Şaraoğlu 1955 Dara Hênî de ameyo dinya. Ey mektebo ewilîn û mektebo mîyanîn Dara Hênî de wendo, lîse Çewlîg de wendo. O wextigo lîse wineno Çewlîg de, o wext kueno mîyanê hereketê sîyasî ya Kurdîstan. O wext sey embazanê Cihat Elçî, Atif Demiral, Ahmet Aytimur, Ferhat Aydın, Ahmet Kasımoğlu, İdris Ekinci, Kenan Fani Doğan, İsmet Aydoğdu, û kê Elçîyan ra Qasim Yahya Elçî û tayê embazanê bînan mîyanê hereketê sîyasî de ca genî. Nê hêna zaf, ma vac, embazî, endamî an zî hetkarî Partîya Demokrata Kurdîstana Tirkîyeyî. Nî ra yew qisim yin bi namê Bin Genç Der yew komel awan kenî. Ma cuwa ver behsê na komel kerdibi. Hatîp Demiral sey serekê komel, Kenan Fani Doğan sey sekreterî komel û Hîşar Ağaoğlu zî sey saymanî komel yeno vîjnayîş. Na komel tarîx, kultur û ziwanê kurdan ser o semînar dayenî. Yew wexto zaf kilm de Çewlîg de zaf hol yew tesîr na komel virazîya. Û no rid ra dewlet bêrehat bî. Dewlet bi emrê walî tabî, polîsan 1975 de eşt na komel ser o. Komel de yew kitabê Musa Anter Birîna Reş, yanî bi gorê tay malumat tay embazan înan waşte na Birîna Reş sey pîyes hedre bikirî û no rid ra no, yanî kitab uca de bi. Û yew zî yew vilavok komel de yanî bî, na vilavok ser o Selîm malumat bido. Gorê malumatî ma o wext Nîyal Atsiz kovarê Ötügen de heqaretê kurdan kerdibi. Vatibi kurd wa îta ra şêrî, şinî Afrîka, şinî kamca wa şêrî. Û tayê kurdan zî, ayê Selîm hêna rind zano, yew vilavok nuştibi no derheq de. Û na vilavok komel de ame dîyayîş. Semedê ko komel mîyero girewtiş û embazî ceza megirî, Hîşar Ağaoğlu va no kitab iz ê min o, na vilavok iz ê min a, na vilavok mi nuşta. Û la hunc komel ame girotiş û Hîşar Ağaoğlu zî inay ra 18 aşm ceza girot, cezayê cuwa pey ame tesdîqkerdiş. Û ina cezayê xwu cuwa pey wextigo, yanî ODTU, Zanîngehê Teknîkî Rojhilata Mîyanîn qismî zanistî, îdarî û malî de wendîyenê, na ceza 1978, 79, na cezayê xwu Anqara de hepisxaneyê Ulucanlar de û Elmadağ de pawit. Hîşar Ağaoğlu 1976 de kotibi ÖDTU, yanî tirkî vun ÖDTU, ÖDTU şima zun Tirkî Orta Doğu Teknik Üniversitesi, yanî unîversîtun Tirkîye ra yewin ya da didin bi hemen hemen. Yanî o wext Çolîg ra şeş no unîversîte zaf rehat nêbi yanî. Hîşar no unîversîte de wendîyane. La 12 îlon 1980 de şima zanê darbe leşkerî bi. No darbe leşkerîya pêz Hîşar semedê, yanî xebatê xo yê sîyasî o wext aktîf mîyanê Partîya Demokrata Kurdîstan KUK de xebat kerdêne. Semedê na xebatê xo ya, na endamatîya xo ya ame girewtiş hetê cunta ra, hepisxane de mend, îşkence werd. O rid ra mektebî erê qedîya. 1984-85 de ancax unîversîte qedna. Û awa ta pêz ame Dara Hênî d serbest muhasebecîye kerdêne. Gorê malumatî ku Orhan dano ser behs bikiro, 1989 de Dara Hênî de sey namzeto xoser koto vîjnayîşî semedê serektîya beledîya. Û ma zanî ku HEP ca girotibi. HEP 1990 de ame awankerdiş. 1991, 92 Çolîg de, yanî ame awankerdiş, Hîşar awankerdişê HEP de aktîf ca girot. Nê heme xebatê ey, yanî serranê 90 de zî xebatê xo yê, 80 de zî, 90 de zî xebatê xo yê welatperwerî ca niverda, ramit. No rid ra sey telî kotibi çimî duşmen. JÎTEM çend ray berdibi, îfadeyê girotibi, tira waştibi ku na fek na xebatê xo ra verado, la ey sare rendina dewlet rê. No rid ra 28 aşmê qanûn id, yanî ma 1997 de Dara Hênî de bi yo komplo ame kiştiş. Mixabin ma şexsê Hîşar Axaoğlu d heme şehîdanê Kurdîstan bi hurmet yad kenê, milê xo înan verê ronenê. Temaşewanê erjîyayê mi şima binê eciz kerdî, qusur nêvîn. Ez nika, ma nika yo kilamê Mücahit Göker, yanî pêşniyarê şima kenî. Mücahit Göker zî dezay Hîşar Axaoğlu yo û embaz Hîşar Axaoğlu yo. Xura tira vono keko, kekê Hîşar. Mücahit Göker yo album bi namê Dara Hênî vet çend ser cuwa ver. No album xo Hîşar Axaoğlu rê îthaf kerdo. Yanî Hîşar, o rid ra o semedê ku Dara Hênî ra behs keno, Dara Hênî ano ziwan, ma ke wazenê na kilamê Mücahit Dara Hênî goşdarî bikerê. Het yo çem yo verro, hetêk paştê xu doko. Het yo çem yo verro, hetêk paştê xu doko. Dingêk heta walda şo. Dingêk heta walda şo. Hey genco darênî wo, hey genco darênî wo. Rayîr bîyo pik dimo, hey Qoçgirî û hey Zîlan. Ser valêr bîyo pik dimo, hey Qoçgirî, hey Zîlan. Kêne vêşin bîn bonan, Fethe vêşin bîn bonan. Hey genco darîno, hey genco darîno. Hene wazenî şarî, îna von wa bibi tarî. Hene wazenî şarî, îna von wa bibi tarî. Bêkesî bêwarî, bêkesî bêwarî. Hey genco darîno, hey genco darîno. Genco pîrone pale, diqerîno bi nale. Genco pîrone pale, diqerîno bi nale. In çi hal bê hewale, in çi hal bê hewale. Hey genco darîno, hey genco darîno. Spas, Mücahit Keçerî, ma îta ra silamon xo Mücahit şawên. Zaf embazan şirove nuştî, pîyerin spas kena, nişkena îta tek tek nameyê înan bidî. Pîyerin spas kena. Nika ez wazena qal bidî birêz Selîm. Yanî kek Selîm, ti eşkên verco, yanî bi kilmkî behsê Dara Hênî bikirî, behsê binê tarîxê Dara Hênî, mesela Şêx Seîd de rolê Dara Hênî, kerem ke. Çimon mi ser Seyîdxanî, ez hêvî rî şima rî, tu Orhanî rî silamon rêna şawen û temaşekerdonê ma rî silam û hurmet xwu vono. Ez binê kilm behsê Darê Hênî bikirî. Bêguman, yanî, yo hedîse wexto ke behs kerd, ki tarîxê yî ra, ca û mekan yî ra mucerred, yanî soyut nişkên îfade bikirî. Ora her mileti, tarîxê her mileti de rûcî zaf muhîm îstî, hedîseyê zaf muhîm îstî. Ma vajî qehremanî zaf muhîm îstî, serek û lîderî yînî zaf îstî, mekan û cê yînî zaf muqeddes îstî, mîtolojî û efsaneyîn îstî û şehîdîn îstî. Miletê kurdî ona yo. Tarîxê ma de zî zaf şehîd ma, zaf qehreman ma, zaf efsane û mîtolojî ma estî. Înîn ra yew zî aya mintiqa de û Kurdîstanî de Hîşar Axaoğlu yo. Şexisî de ma wazenî tayn çî vacî. Wa heme şehîd Kurd û Kurdîstanî ruh yin şad bû, cê yin gulî gulîstan bû. Ma bê ferq mîyon fine, kam örgüt ra ben wa bibû. Eyê ge îşkence de, eyê ge hepisxane de, eyê ge tebera xurbet de, eyê ge kueyona tifingîne dest gerîla, eyê ge kueyon ser de peşmerge şehîd bî, ma pîyerîn hurmet kenî û sereko xê zî sê Şêx Seîd, Seyîd Riza, Qazî Muhammed û ê bîno pîyerîne. Nika tabî Çewlîg û Darê Yenî yo mintiqaya taybet a. Yanî ton xusîyetî, taybetmendîyê yê estî. Ma, ez wazen tîna binê behsî çî bikir, Darê Yenî bikirî. Darê Yenî yo îro qezê Çewlîg ya. Feqet tarîxê yê zaf kewn a. Yanî Darê Yenî ya îro esta, esil Darê Yenî ina nêay, tarîxî somna cêyê nîstê. No war de ez kilm ton çîyo vacî. Darê Yenî Çolîg ra 20 kîlometre dûr ya, merkez ra dûr ya. Verî royê Muradî de, çemê Muradî de zaf yo caw rind da, yo caw duz o û paştê xo daya kueyo. De heto bîn ra Diyarbek û cênon bîno ra hududî esto. Cover tarîxi de binî îdarê Pers, yanî Ecemon de bîya û binî îdarê Urarton de menda, Hurîyon de menda, yo deme Romayon de menda. Feqet 1071, yanî Malazgirt ra pê Selçukîya mintiqa de bî hakîm û îdareyê yîne de menda. 1514, yanî 14 ra pê bin îdarê, bin hakîmîyet Osmanîyon de menda. Uca ra pê ge-ge bîya sancaq, ge-ge bîya qeza, ge-ge bi Xarpiyet ra, ge bi Diyarbek ra, ge bi Bitlîs ra ûma girêdayîşê. Ma vaj 1848 de sey yo qeza bîya girêdayê Diyarbekî. 1868 de bi Lîcê ra ûma girêdayîşî. 1878 de bîya sancaqê Bitlîsî. 1924, 27 de bîya sey yo qeza, bîya bacarî û e wextonî Çebaxçur û Çolîgo ma îra von, bacaro ma îra von, cover tira vetên Çebaxçur. Çebaxçur bi wîlayet û bi Çebaxçur ra ûma girêdayîşî. Qaso ku ma zonî o roj ra pê yanî sê qezê Çewlîg ya. Yanî îro yo qeza pîl a, dar û daristonî zaf o, kuê zaf ê. Taqrîben 63, 64 dewî nistî. Nizdê 235, 40 mazreyî nistî. Çeher nahiyeyî nistî. Yanî otir yo caw. Tarîxê de nomeyê ca ca vîyereno. Îro ma kird tira vonî Darê Yenî ya jî Dara Hênî. Feqet tarîx de sona nomona ûma çî, ûma behs kerdişi. Mesela inîn ra yo, yanî no ware de tonî fikir îstîye, tonî vatiş îstîye, tonî vonî ge nomê Darê Yenî çî ra yeno? Yo qela ra yeno. Qela kênê qiralî, Qiral Dara ya zî Dariusû. Uca yo qela virêşta seba, semedê kênê xo ya. Û uca ra o nome o wext ra, Dara ra, yanî Dara yo mana, yo, yanî manê çîyî zî, îqtîdarî zî, manê kîyî zî, manê cayê mekanî zî. Yona vate esto ku vonî nomeyî Gînc ra yen. Gînc yo dewa, îro girêdayê Bongilan ya, Solxan ya. Solxan ra 42 kîlometre dûr ya, verî çemî, yanî royê Muradî de yo ca ya. Îro tira von Kaleköy, ya baraj virêşt, ya bin barajî de menda, ya ki bimono. Numê na do Gînc a. Gîncî manê xwu ziwanê pehlewîkî de û kirdkîya îroyîn de zî manê xezîne ya. Xezîneya tirkî vûn gömü, yanî yo çîyo ke bin ardî yen nimitişi. Tanî vûn nomê xwu uci ra gena. Reşta na Gîncî, Gîncî yanî Kaleköy yo medenîyeto zaf kihon tede esto, qalê yin esta. Ewlîya Çelebî seyahatnamê xwu de, Şerefname zî kitabê xwu de xeylek behsî ina Gînc keno. Medenîyetê wextî, ekonomî, îdarî yapî, sîyasetî ser o zaf behs ken. Tonî vonî de ina Gîncî bedilîya, bîya mîyon wextî, bîya Gencî. Tabî enî farazî, yanî ez nivon îlla ona o. Ey hîrêne, tanî vonî ki, yanî na genc xezîne ya, yanî gîncî xezîne ya, we kelîme ra yena, senî xerabî mi va. O yona vate ez vono ku dara ra yena, dara yo ca wo, nome yo cê yo. O nê ser o vatê zaf yê. Ey ra çîyok îro yen vatiş, Darê Yenî, tonî tam tercume kinî, sinîk tirkî di vonî îşte çeşme ağacı ya jî ağaç çeşmesi. Wona nîyo, nê ser o îxtîlaf est tabî. Ez xo emîn nîya ge yena ya mana. Feqet nê ser o cigêrayîşî dewam kenî. Xeylek cê tarîxî. Selîm, tay embaz ma vûn Edîp Mîr Mehmet Alî Aktay vûn Genç nika binî baraj de menda. Uca demek ki baraj virazîyaw. Nika binî baraj de menda. Kale de di baraj virazîn, mi va ya rind xeberê mi çin a, ya menda bin ewkil, o sinî mi va ya zî bin ewkil manena yanî. Raşta, tayn vûn eya nomê xo eya dora genî, Gînc ra genî yanî. Yanî na mintiqa tamamen hur, homojen Kird a, yanî Zaza ya. Gencî mîyonî bacar û qezayonî ma Kirdan, Zazon de cawo gi tinya Zazakî yen tede yen qalkerdiş, wina yo cawo. Û îro zî Zazakî hema, yanî cîyon bînon gero zaf xort û yen qalkerdiş mîyon dewon de, tonî çîyon de. Hît kultur ya, hît ziwan ya, hît folklorê xo, hît edebîyat xo bellî yo cawo. Îro no çî dewam keno. Ma vajî, îro zî sey Mala Mihemedê Muradanî mewlid nîşto, hema o heyat do û folklorê xo şima zonî zaf zengîn a, dewlemend yo cawo. Ey ra Darê Yenî hetî tarîx, hetî cografya, hetî kulturî dî muhîm yo cay ama esas muhîmeyê meselê Şêx Seîdî ma hinîya zaf vênenî. Darê Yenî meselê Şêx Seîdî dî ya, ama ma va eşkenî vajî ki merkez hereketî Şêx Seîdî. Hereketî Şêx Seîdî, eger sey hîrê bacaro ma vacî, Çewlîgî, Xarpîyetî û Diyarbek de. Enê hîrêgoşe de, yanî tirkî vonî üçgeni. Ez sey hîrêgoşe îfade kenî. Na mintiqa de bîyo û bi taybet zî na mintiqa de Pali, Darê Yenî û Pîranî. Inî xo mîyon de yo hîrêgoşe, yanî yo üçgen a. Û hereket Şêx Seîdî ina hîrêgoşe mintiqa de, ina üçgeni de dest pê kerde û îtya ra bi vila merkezî ina mintiqa ya. Pîron id hadîse teqîya, bad teqîyayîş hadîseya, caya rêya veyvîyenî Darê Yenî dest na ser Şêx Seîdî û qehremanon xo. Darê Yenî sinî dest na Darê Yenî ser, Feqî Hesen kerd walî Darê Yenî û tarîxê ma Kirdon de, yanî ey Bakurî de, rêya virîyena gi Kird ma yo ca walî tayîn kînî, Darê Yenî ya. Û Darê Yenî ken muwaqet paytext hereketî. Yanî paytext û başkent û virîyenî zî ey ma Kirdon Darê Yenî ya. Yanî genca îro ma ven uca ya. Uca çend qanûn muwaqet vît, ya zî qerarnameyê muwaqetî, sinî dezgê û sazgê, muessesê Darê Yenî û bî îdarekerdiş se beno. Û uca de tabî zaf uca dest pê kerd, hêt Xarpêt û Diyarbekir ra tenya bî vila. No war de yanî tanî qehreman îstî, sê Şêx Şerîfî, sê sobna merdimon, Feqî Hisênî, sê bînon de îstî ki no war de bajî embaz û delal Orhan Ezun xebatê ya taybet esta, temaşo kerdo, ma rê hîna tek tek noma vec, ez cî rê verdene. Semedo ke wextî ma zaf çin yo, ez wazen îtya de kilm bibirnî, sonra eger pers bibî, bajî ma eşkîn siro. Zaf spas kena xwu, tay yew ombaz nişto vat şima qey qalê Enfar nikin, ma îta qalê tek tek qehremanûn ma yanî nikin. Program taybet Hîşar Ağaoğlu ser o. Ma ay qehremanûn ser o tek tek ez wazena bi Orhana çend bernamayûn viraz. Înşallah ma şexsî, yanî taybet bernamayûn virazê no cîhet de. Birêz Orhan Zweqbayîc, ma ankê pîyer, yanî embaz yo bînê, o rid ra ez zaf niwazen ma, yanî zaf resmî, wa gueşdarox ma, temaşox zî inî qusir ma ra mayn. Wexto mi va Orhan zî, yanî wa qusir ra mayn. Ti eşken binê bi kilmkî behsê çi bikir, yanî keyê Hîşar Ağaoğlu. O cuwa pê ma kên qismo diyin. Rejî vono yo saet wext şima mend, o rid ra ma gereka, yanî, diqet wext. Kerem kir. Spas. Veng nîn. Veng nîn? Înke yen, tamam. Înke yen. Ombazê ke ma temaşe kena, pêronî rê spas keno. Ez wazen en vernî yo helbest mi semedê Darê Yenî ya yo çî niş, yo beyta qijik mi niş, ez ey biwin. Wextik Şêx Seîd Efendî rîya çi don het çi ya? Çolîg a, yen Darê Yenî. Oca mi yo çî do qijik niş, weverî royî Murad ra yew veng biberz. Waharî in veng Îsmaîl Axayê Darê Yenî û Feqî Hesenî Modanî. Vatên ma zî terarêk xwu kerdo, ma pawey to yî. Ma waharî dewa yî, na dewa ma ser o dêna. Tabî Îsmaîl Axa pîrik, bak Seîd Axa yo, Seîd Axa Göker di dönem Çolîg di bi milletvekili, yîz dezê Hîşar Ağaoğlu yê. Yanî di baykun rasên yo bîno, yanî dezê yo bîno hesibîyên. Hîşar Ağaoğlu bakî Mustafa Axê Kuparti ra vûn, Mustafa Axê Doryeş vûn. Doryeş Efendî lac Îskender Axa yo. Îskender Axa Îsmaîl Axay di rasên yo bîno. Tabî Doryeş Axa zik meselê Şêx Seîd id, malbat ya kê yin, ha dezê yin, pîyor mîn hareketê cê xwu gên. Tabî yo merdimatîyê yin iz esta Şêx Seîd Efendî d. Mesela Îsmaîl Axa û Şextar bacinax yo bînonê. Şextar birê Şêx Seîd Efendî. Tabî mesela qedik von Îsmaîl Axa wextik Şêx Seîd Efendî kuen rahar, o wext yo qehwe, şin Darê Yenî, o wext Darê Yenî bajar ir. 1923 ra heyin saet, heyin 27. Rid mesele Şêx Seîd Efendî ra hukmat Tirkon ceza da Darê Yenî, bajarê tira girot yanî. Yo ceza da ci yanî. O çi ra da ci? Rid na mesele ra da ci. Çunkî Şêx Seîd Efendî oca kerde paytaxt. Tabî na mesela ma zerê yo saet nêşkên qal bik, ama îna ser ra ez o şino. Tabî mesela kê yin pîyor cê xwu gên, Îsmaîl Axa lajê Yusuf Axa, wextik Îsmaîl Axa dinê, yanî senîk vûn şaîbelî şin wîlayet, wîlayet di yo qisim vûn qehwe zehîr do ci, yo qisim vûn qelb ra şiyo. Tabî na mesela zaf ser nêvinen, bacê lajê Yusuf Axa kuen vera. Yusuf Axa mesele Şêx Seîd id yo şervan pîl ib, bad mesele Şêx Seîd Efendî hit Kanî Reş, yanî Qalî o ma vûn, Oca pa ombazin xo şehîd kot. Homa cê yê ho oca. Heta têrn yê cê mezelî yê mîr erşawit, fotoğrafî erşawit. Her serî şin zîyaretê yê. Pa eneya ke yine bîno, dezeyin bîno, yîz min mücadele, yanî min dawa cê xo gên. Doryaş Efendî yê yîz sürgün bin, sürgün bin, mesele hişar ta, cuyayîşê to arzon ser, to oca dîz vat, şawin çi? Şawin Samsun. Pa Haydar Ağa, Haydar Ağa lajî yo. Yanî ap hişar kön. Bak Hişar Ağa demek o serî qicî bî nîyer şawin. Şin Samsun, bacê Samsun'a firar kin, unç tepîya yin, ser kuê Darê Yenî, oca ra pê Bermale çî, Licê, yanî mintiqat epey mehkume kin. Tabî hiç Darê Yenî tarîxî yo ca, Darê Yenî zaf cê girangirûn o. Ez wazeno bine çend heb nome bine ca ver, to va Ömerê Faro yo vo qey şima Ömerê Faro nîya von. Bine ca ver mi heta yo çîz kerd hedre, dosyat mi ke hedre. Xebatê mi semê Darê Yenî epey. Hêt Ziktê ser hot heşt heb merdim mi nişt. Bêtîyon ra Ömerê Faro mi nişt. Oca ra pê Şex Şerîf Kelaxsî mi nişt. Tabî înî pîyer merdim belî kerdê mesele Şexî cê xo girot, pêrûz şehîd bî. Pêrûz şehîd bî. Meseleyîn zaf derga. Yanî yo Ömerê Faro in program, nê deh program bib, honc çonyaş kön biyar zon ser yanî. Meseleyî zaf derga. Ama înî pîyer nome belî kerdê. Bîyayê Sadiqa, Hecî Sadiq Valyerî, Valyer la pîrikî Kazım Ataoğlu yo, pîrikî yo. O zaman Feqî Hesen Modan, Feqî Hesen Modan serî mi cuyayîşî mi nişt, heta mi ser merdimû yin, dewicû yin mi ra ekstra va, ma wazen yonê nişti binis, mo nişti nişt. Heta sîtê yin bî, sîtê xo dîz aleqna, epey yo demo dergîz sîtê yin de aleqnayib. Tabî min ey dewicû yin epey merdimîna pêra tadîyê, kuek xo ra kot bîr, eyn binê rahatsız bî, epey ser. He? Nika ez wazena îta diyo çî tu ra pers û bacê Selîm zî no derheq de vînayê xo biyar. Yanî tu va, mesela, Sadiq Valerî zaf, yanî zaf yo qehreman gird o, giragir o welat o, o şey, mesela Şêx Seîd de ca giroto û pişt ra, yanî cuwa pê tornîyê dewlet ca, het dewlet de ca genî û eşîreyê mixabin, yanî Ziktê êr çi heyf ki, yanî ez esla û esla, yanî niwazena yo eşîr bi yona komple gunekar bikî. Esla, yanî mun Ziktêjî de zaf însonî welatparwer, zaf însonî, yanî baş, zaf însonî hol estî, embazî ma estî. Yanî mesela yo Nevzat Valerî yo, zaf yo şaîr hol o, modanic o. La yo qismê yin, têrn yin dewlet het de ca giroto û ewro Dara Hênî de nume yo cadeyî, cadeyî Muhsin Yazıcıoğlu yo. Û no pêra, yanî sinî ame no hal Dara Hênî, no sinî yo çi yo yanî. Ti eşkenî no derheq de çend çî vacê, bacê Selîm zî yo zehmet wa no derheq de vînayê xo biyar ziwan. Tabî mi spas ken, kek Seyîdxan, bi semedê in mintiqeya in hêt Ziktê ser şeş hot heb niştê mi est. Îşte nişto mi ra Sadiq Bey Valyerî, Hecî Kolos, Cirnos ra, oca ra pê Ebdullah Hecî mi nişt, oca ra pê Feqî Hesen mi nişt. Înî pîyer merdim belî kerde mi, înî pîyer cuyayîşin mi pîyer nişt. Epey tabî yo qismêk însono ez onîyo rahatsız bî. Tabî ma epey in sosyal medya de semedê mi aleyhê mi çi nişt ama yeqîn bik ponc şeş ten vera mi vecî, belkî nizdê 100 ten îz, 100 ten, belkî e baş 100 ti baş 200 ten, ha têrn yin, ha kê yin ra înson, ana xebatê mi ser mîr zaf, zaf teşekkür îz kerde, pira vaj. Vernî ez vac îtya ez va, herkes haya bikir, ez qayîl o, yo qismek înson vano her çi nîvacin. Çi do yo zarar bid înson, ez qayîl nîyo vac. Yeqîn bik wextik mi Feqî Hesen Modan nişt pêr nîye. Yo deniz bi milletvekili. Yê bi xo bile Bir zaf zaf teşekkür ke. Epey çî xwu zî tewr va zaf zî pê bin çî nuştê tu mendo. Tabî in merdim değer ma gera binis, ma bid şinasnayîş. Ha riye çeyin ra nîyeşin, wahar çi dima nîyeşin, yo qismek xwu, esil xwu zî kewbîn. Tabî ini mesele epey sosyal medya de mi vera vecî heta hîrî çar heb niştê mi zî est. Niştin ra yo zî o wext belediye reîsî Darêyenî. Vera mi veca, bacê ina ho uzur xwu waşt, ponc şeş gerî mi zî merdim vist dewrê va ez dexalet ken, hîn va ez, yanî, peşmon biyo mi nişt. Êre tepîya va Orhan semedê min a va tu nîyenişt. Mi nîyenişt. O niştê mi zî semedê Muhsin Yazıcıoğlu ya. Muhsin Yazıcıoğlu berdi raşt, rasnav ezmono. Ya mi tira va, mi va ti merdim bên rasnên ezmono, vo pîrîk şima wo. Sadık Beg Öz, Feqî Hesen Öz, Hecî Kolos Öz. Yanî est, est yanî. Ez eşken belkî 15, 20 heb. Qey şima nome enî nîyeno cadê Darêyenî? Qey şima nome İsmail Axa nîyeno Darêyenî? Yanî enî merdim, merdim ma yê, ma enî ra çî xwu girot. Reîs xwu girot. In merdim mesele şêxî pîyerê însonu şinasnön, bedel do. Yanî qey şima nome enî nîyeno, şima şin nome yo merdim do, merdim qetilkar. Her kes şinasnön. Yanî gwenê însonu, gwenê talabo ha dest. Ama îşte, tabî ene bingehî est, ene, yanî yo mesele, hem sosyolog, hem psîkolog, ene ser gere yo xebat bik. Yanî, îke ez ine kilm kilm vaj, niştim mi dîz, mi epey niş, yanî qey in înson ma an qede tadîyê. Tabî ena mesele zaf derg a, ma sobîna yo rez yo program tu viraşta, ma enê zaf hera hera qal kê. Ama cê cumyerdun o, ez eşkeb çend heb nomuz şima ra vaj, mesela nomon ra yo. In demo peyin ra ma vaj. İbrahim İnce Dursun, o coğrafya ra veco, rehmetli Doktor Faik Savaş, Ulyon ra. Başûr rehmet, parnî, di sêr ca ver. Mi cuyayîş îz mi nişt. Yanî mesele kirdê cê xwu girot. Heyyin emir xwu, her çî xwu feda ena dawa kerd. Oca ra pê rehmetli Hişar Ağaoğlu, îke ma yi ser program virazên. Rehmetli Mehmet Sıddık Bilgin, Sıraç Bilgin, inî siyaset kirdun Darêyenî, mintiqê Darêyenî ra vecîye zaf merdim belî kerdê. Oca ra pê zî verî tabî ti bun tira se, het ziktê ra ti eşkên Feqî Hesen vaj, Abdullah Hecî Cansur ra, ti eşkên yi vaj, Hecî Kolos Axa Cirnos ra, oca ra pê tu Emer Axê Vazeno, zaf merdim muhîm. Emer Axê Vazeno. Oca ra pê tu yen Ömerê Faro, oca ra pê Murtezun ra Hüseyinê Cevahir, meşhur yo merdim. Emînê Miko, inî zimiston ra. Tabî inî merdim, ti eşkên daha da zîyedêk Abdülhamid Efendi mesela, mesele Şêxî bak rehmetli Doktor Sıraç, wîz cê xwu girot, ponc şeş sêr koyun, heta şu sürgün hoş tepîya ome, pêra hîn onya cuyayîş in sêr koyun ma nêbin, miletê ma zafî bîya xayin, bî gerecî, bî qorucî, ma vac, rid inin vera tepîya xulumê xwu girot, şi bin xêt, 20 ser sürgün dib, ta heyun Demokrat Partî ef vet, oca ra pê homa ame welat xwu. Îke ez eşken inin vac, eg yo pers öse, pers umbazo, ez eşken çi bik, ama tamam. Spas kena. Tamam, spas kena. Ez îta Şevîn Ağaoğlu zaf spas kena, komanter nuşt, kenay rehmetîya, ez zaf bîya xirab, yanî bi rastî ez zaf bîya xirab. O komanter ya wextî mi wend, yanî ekran. Kesinê, yanî ti wazin binê sosyolojî ser, yanî behs bikir, yanî çira sinî Darêyenî min hal? Ya Darêyenî tabî sinî kirdan rî, yanî hereket kirdon rî, yo caw muhîm o, yo caw taybet o, yo caw xas o. Eynî şekil semîd dewlet, dewletê tirkon zî yo caw xas, yo caw taybet o. Yanî ina mintiqa mi sey hîrêgoşe, sey üçgen nome kerde. Yanî hereket kirdon ê seserrî 20ine de zaf caw yo, caw muhîm o. Hereket ra pê, dewlet ina mintiqa ser o xususî yo polîtîka nêri. Yanî cawo hereket tede bî, Xarpiyet yanî Pali, Çewlîg û Diyarbek sey pîrunê zerrûn de, yanî zaf yo polîtîka hera û esasî yo polîtîka ruenê. Yo teref na polîtîka çimtersnayîş bi. Ma vacî ez Palu ra wa, ez rind zonan ge Palu de eyê ge daxil hereket bî, eyê ge sereketê hereket, yanî lêrê hereket kerda ke Şêx Seîd Efendî ra, sinî dewlet inî tersnê, tehdît kerdî, reyna şima nê guron bibî, ma sey bayk pîrikû şima kînî. Na polîtîka sinî tesîr kerd, ez şahidî nê ya. Ey ra zaf tanî merdim ma vacî, ey ke Şêx Seîd Efendî ê Palû ra vicîyê. Yanî ona, ya zî bêveng mendî. En kêm bêveng mendî. Eynî şekilde Çewlîg de zî eynî çî bî. Û Darê Yenî de zî dewlet pê heme dezgê û sazgê û teşkîlat xwu, îstîxbarat xwu, ordî xwu, polîs xwu tehdît kerdî. Eynî şekilde de taynî zî bin ra ma vacî cêr menfaat virêşti, taltîf kerdî ve îmtîyaz da ci. Tonî sürgün kerdî û asîmîlasyon zaf yo polîtîka giron îtya de ruenê. Ey ra yanî zaf yo çîyo tesaduf nîyo ki ina mintiqa de, bîlhasa mintiqê Çewlîgî de, eyne baykîn, pîrîkîn kot hereket Şêx Seîdî, komig kuya şehîd kewti, komig şu heta bin xetî muhacîr bîyo, komig Diyarbekir îdam bîyo, qicî yîn, tuern yînî bin de dewlete de hereket kerdo û serronî hotê de eynik newe dest bi kirdê kerd. Embaz ma sey Cîhad Elçî, sey Îdrîs Ekîncî, sey Hîşyar Axaoğlu, sey Abdullah Ekîncî û sey ey bînê tek tek numeyî nîn vatiş ke Çewlîg ra zaf yo bedel pîl da. Inîn ra belkî xeylekê yin, hîrî ra yoyê yin belkî pê destên kirdon ra omê şehîd kerdiş. Yanî polîtîkê dewlet kird bid kirdî kiştişi. Inî zaf yo polîtîka xasa ina mintiqa de û ca zî giroto. Na mintiqa eger ti bonî sosyolojî mintiqa, eyê ge enê çîyon de dewlet de ya ters ra ya menfaat ra, en zaf en di faktor ca hereket kiro dewleti. Inkê zî o dewam ken. Û heto bîna dewleti mîyonî kirdonî ma de, belkî qismo bînî de ez wazen hînî hera vindirî, mîyonî kirdonî ma zazon de xusî yo polîtîka romit. Yanî o îro dewam kena. Eger misadeyê tu bibo ci qismê bînî de ez wazen ton, Belê. Mîr ez behsî lê bikirî. De ez von semedo wext ma kêm yo, ez îtya vindena. Tamam. Spas kena. Ma inkê tu va dewlet, yanî bi destê kurdun kurd day kiştiş. Ma inkê kilamê Rençber Ezîz Çira Çira gueştarî kenî. Yanî Ezîz çî ma, dar ma, birîn ma hol ard ziwan. O eger wext ma bi ma qal kên nibîyîna o program de, yanî ez zana, ti zanî, ma pîyer zanî ku Orhan Türkdoğan bi xususî şi Çolîg Erzurum ra. O Çolîg de xususî mend, o şahîd est bi helîkopterûn berdên Çolîg de, yanî ardîyen berdên ardên uca de, waştik, yanî zina Zazacîyê a mintiqa, yanî vero yo kurdun yanî parçe kiro. Aygo hêver MHP de, hêver dewlet tetibî, inkê zûn çay dewlet tet, inkê hin nişkên vaj ma Tirkî, o vunî ma Zazayî. Mana ina mesela pîyerin ina mixabin çi gune ku binê darênî de esta ina mesela. Mana belkî wext ma mend ma qise bikirî. Wext ma bin ma nê ser o binê vindinî. Nika kilamê Rençber Ezîz, Çira Çira. Çira çira, Kazo çira, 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 nazo çira, ti bî faşîst ezo bira, ti ke aste babî xwu ra, çira, çira, çira. Ez tu pîya ma şî malay het, ma malay ra pîya dest guret. Ez tu pîya ma şî malay het, ma malay ra pîya dest guret. Malay aqil tu ser ra vet, lawê çira, çira, çira. Malay aqil tu ser ra vet, hero çira, çira, çira. Hero çira, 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 çira. Tu bî faşîst zeko bira. Hero çira, çira, çira. Tu bî faşîst eko bira. Lawê çira, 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 çira. Tu ke aste babê xwu ra. Ma firset zaf da Tirkûno, Tirkû guret cey Kirdûno. Ma firset zaf da Tirkûno, Tirkû guret cey Kurdûno. Kum va ma Kird est hersûno, lawê çira, çira, çira. Kum va ma Kurd est zindûno, hero çira, çira, çira. Hero çira, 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 çira. Tu bî faşîst kazo bira. Hero çira, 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 çira. Tu bî faşîst nazo bira. Lawê çira, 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 çira. Tu ke aste babê xwu ra. Cehdê Stalîn ra şêrîn, weş faşîst û tira kîrîn. Cehdê Stalîn ra şêrîn, weş faşîst û tira kîrîn. Goşdarê Ezîz bigîrîn, şima nêkên çira çira. Goşdarê Ezîz bigîrîn, şima nêkên çira çira. Hero çira, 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 çira. Tu bî faşîst Ehmo bira. Hero çira, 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 çira. Tu bî faşîst Mehmo bira. Lawê çira, Heso çira, Heso çira. Tu ke aste babê xwu ra. Hero çira, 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 çira. Tu bî faşîst kazo bira. Îna şor penê ma hol nîya, gurî bin wa dîna beşnaw veng ma. Îna şor penê ma hol nîya, gurî bin wa dîna beşnaw veng ma. Oho ez baw îtya mirna, şima binê çira çira. Oho mi baw îtya mirna, şima binê çira çira. Hero çira, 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 çira. Tu bî faşîst eko bira. Hero çira, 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 çira. Kirdi paştî deko bira. Hero tira, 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 tira. Kirdi paştî heso bira. Lawê tira, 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 tira. Kirdi paştî heso bira. Heso, heso, nazo, nazo, tira, tira. Tike astê badê xura. Belê, ma îta de Rençber Ezîz bi hurmet yad kenê, cayê ey zî gul û gulistan bo. Hasan Güner, embazê rehmetî Şar ê qicê yo, ma rê silom keno, silomî çimon serê. Hasan, Hasan, merheba bira Hasan. Embaz Selîm ê xortê yo zî. Guerê malumatî Hesen, Hişar Ağaoğlu kiştişê Cihat Elçî ya pey Dara Yenî de pa 10 tenûna reya yo vilavok nuşta û kerda vila. Vûn, Hesen vûn reya verîn Dara Yenî de o qede yo çî bînî. Yanî Dara Yenî de vûn ma a vilavok hemen hemen eşt her kîye. Ay roja bîn her kes qalê aye kerdên, milet vatîyen Barzanî cî hêna ame, heyat hêna eme lingun xwu ser, îşte hêna kot pîyase. Yanî o qede ayseno ku Hişar Ağaoğlu raşta yo însano ku zaf taybet, yo serek, yo rêbero ku taybet bi. Ez zana kek Selîm ti ey serranê 70 ra nas kenî. Ti yo zehmet, yanî hereketê sîyasî tu sinî nas kerd, o rolê çi bi şexsayî bikirî ez kêfweş bena. Verok ez dest pê bikirî, ez kênê rehmetî Hişar Ağaoğlu, numeyê Şevîn ib nê? Şevîn, belê. Ha, Şevîn ir zaf silam kemi. Şevîn kênê Hişar Ağaoğlu tîna nîya, ama sey kênê ma ya, warkênê ma ya, birarkênê ma ya, sey emanetê ma, ma bihesebnê. Ma rê emanet a. Zaf tesîr kerd çîyo nuştibi. Feqet wa Şevîn nê rind bizon, eger kirdkî fehm kena, wa ya zî bacî ton merdim cîr îzah bikirî. Hişar Ağaoğlu, eger bayk Şevîn o, ene yo serfîrazeya Şevîn ir. Ena aîleyî, o aîle Ağaoğlu ir, û heta qicîn, tuernîn, tuern yenî zî heta tarîxê ma Kirdo û Kurdistanî de yo serfîrazîya zaf pîl a yenî rê. Wa pê sereyê zaf berz, erd ra heta ezmon wa serê xwu berz bikiro, wa vaco bayk mi Hişar Ağaoğlu yo bayk mi bi. Merdimo zaf qelender bi. Merdimo zaf ercîyaye bi. Merdimo qedirşînas bi. Merdimo wefadar bi. Merdimo gi, yanî, mutewazî bi. Lac axa, axê bi. Feqet çoy tede nêvetîyene gi warîyat û warîyatî ya, sey qicon axon, şexon, mellon, mayê bînon nêbi. Embazê xo de embaz bi. Raşta embaz bi. Inî wexto ez a vono, ez a xo vero nêvono. Ez xo vero, numê xo ser o vono, ama embazon yin vero ez bîn programi, şeş hot tenon de reyna xebir de ê Anqerî, ê Xarpît, ê Darê Yenî ra tek tek vateyînî tîya est, ez niwazen derg bikirî. Inê ortax çî in embazûyî yo. Yanî embazî pîyer Hişar Ağaoğlu wina îfade kenî. Mutewazî, perbîna ruken, perbîna tim pozîtîf û tim êrînî, yanî yapıcı yo merdim Hişar Ağaoğlu. Û seg Emîn Coşkun vono, yanî rêberî zerrê însono, gönül önderî bi. Hîrê heb eger bîse, bo resmî notîya do Cihad, Xetîb Demîral, Hişar Ağaoğlu, tespîtî Coşkunî zaf ca do, gönül lîderî bi, tinya sîyasî nîbî. Ez ke kilm bir sîyasî çî ser, heyatî ser. Îşara Ağaoğlî mi peynîyê 1973 de Çolîg id sinasna. Rê diyine wexto Bîngenç-Der abî, Bingöl Gençlik ve Kültür Dayanışma Derneği, uca mi sinasna. O çîyo ez vone, mi fik embazonî ra ard pêser ez vone. Tu behs kerd, tu ez niwazen bikur teferruatî eyînî Seyîdxanî. Yanî en fedakar yo merdim bi bigi. Wexto belavok û kitab ser o omê tepiştiş, nê şexsî girot xwu ser, niweşto ki komela zirar vêno. Bowa şevîn goştarî bikiro, ey ra embazon yê ê Çolîgî xo mîyon qerar girot. Va ki, madem Hîşar Ağaoğlî ina fedakarê kerda, zaf, yanî örnek yo çî bi. Ewa ma soz donî ki, inkê ra wet Çolîgî de, ey ma û kesê ki vatê ma ser o vîyereno, komê ki lacîn bi, zoca lacîn bi, ma numeyî înûn pa Hîşar. Ey ra eger ê serron ra Çolîg ra ey gencêk numeyîn Hîşar esto, bizonî yanî sebebo bingeyîn ra yo zî, uca ra yen, embazon yin ehde wefa numê Hîşarî na qicon xo, enîn ra yo zî birarzê Abdullah Ekinci, Ekinci yo, min programan bînî de behs kerde. Ez niwazen tekrar bikirî. Birarzê Abdullah Ekinci wexto yen dinya, Abdullah Ekinci xeber şawen birê xo rê von numê laj xo ti non pa Hîşar. Hîşar o uca de kot mîyon hereketî Çolîgî durum rind nîyebe wextun. Sîyasî hereket çinîyebe. A raştê lumpenê bî, xumar bi mîyon gencon de, şimitiş zafi bi, çî xayrî meşrû hereket zafî bî. Sebebî awankerdişî, viraştişî komelî Bîn-Der yo zî ew bi. Ma Xarpêt de xo mîyon qal kerd, ma çik destek da ci, bin ra yardim kerd. Na komele qedir Çolîg bedelna, genc Çolîg bedelnê, ard rar ser û xeta millî ser, nê tine xebta çep. Xeta millî û çepî bî. Ey ra bingey xebatê Çolîgî a welatperwerê de, kurdperwerê de, emê Hîşar Ağaoğlî zaf o. Hem mîyonî Bîngenç-Derê de, hem zî uca ra pê Partî Demokratî Kurdistan hem Xarpêt hem Çolîgî dest pê kerd, xo reorganîze kerdên. Hîşar Ağaoğlî, Cihad Elçî, Ferhat Aydın, Şêx, Şêxû Çonon ra ez numeyî nivacî, Dehb Şêx û somna embazî bînî, ma yine temas na ri, yanî peynîyê 1974 de kot mîyon Partî Demokratî Kurdistan. Uca ra pê na çî kerde. Û Hîşar Oğlî wexto ke bi mehkûme, zaf merdim enê nêzonî. 11 tenê merdim partî şawitî Kurdistanê Başûrî, e wextonî qiyadê muwaqet bi. 1975 hereket Barzanî gi bi vila filişa, 26ê Gulan 1976 id rêna dest pê ke, tira von Şoreşa Gulan û Partî Demokratî Kurdistan qiyadeyê muwaqet tira vatîyen, geçici komite dest pê kerde. E wextonî Hîşar Ağaoğlî zî tede, 11 embazî ma şawitî uca, şî uca perwerde bi eğitim vênî gi muhtemel yo hazirîyê ma bikirî semedî hereket û sîlah yo hereketa. Enîn ra yo nume ez vacî, Xidir Akbalık, Dêrsim ra bi, ene bacî ma ra qerfîya, şi bi PKK, PKK ra pê bi îtîrafçî, zaf zî devrimcî dî dest. Enî ra yo zî Xidir Akbalık bi. Û ey diyêne yo zî Hîşar Ağaoğlî bi, ê bîno ez numeyê nivacî, ê heyat de. Hîşar Oğlî ena noqteyê mesela zaf merdim nêzon. Hîşar Oğlî çira bivîne? Yanî çend aşm çira Çolîgê de ya zî cîyon bivîne? Şi uca, uca perwerde bib ome. Uca ra pê unîversîte qezenc kerd. Unîversîte, Orta Doğu Teknik Üniversitesi, qismî îdarî û malî qezenc kerd. Uca wend. De Ankara de mîyon embazon xo de bi. Wî zî bacî bî Partî Demokratîk Kurdistan, KUK, Kürdistan Ulusal Kurtuluşçular, nûmê xo bedelna. Xebatê xo sîyasî uca dewam kerde. Ina noqta zî tabî zaf merdimî nêzonê. Xişyar Axaoğlî mahalî komîtê KUK, Kürdistan Ulusal Kurtuluşçu, ê Ankara de ca girotibi. Ponc tenon ra de ge ge bedilîyêne. Mîyanî ponc şeş tenon ra yo zî o daîmî Hîşar Axaoğlî bi. O Ankara de omên heskerdiş. Ankara eyî şima zonî. Kirdî ma yê şîn Ankara o dewre de mutlaqa şîn Yenişehir Kıraathanesi. Ya yanî rar her kesî yo Zafer Çarşısı ra vîyertîyene. Ey diyine Bingöl Kıraathanesi, Yenişehir Kıraathanesi. Ya zî mîyon qicû ma de vatîyen Bingöl Kıraathanesi. Çolîgcû nîya ba ma bibê sey Çolîgcû. Ha, yanî sebeb o ki ekserîyet Çolîgî û qicî ma yê sîyasî tîna ey KUK ra nê, DDKD ra, Ala Rizgarî ra, Kava ra, PKK ê virîyenoyîn ra, Dîlawer ma vace, Hayrî Durmuş ma vace, o ê bîn numeyê nê heyet ez nivacî, inî û Hîşar û embaz xwu. Ti wado bişin qehwê Yenîşehîrî, her kes yo masa bî. Uca sey yo komele bî, sey yo dernegî bî, sey yo cê yo bîn vênayîşî bi. Otir yo ca bi. O Hîşar raşta mîyon pîyerin de zaf o mîyon heskerdişî. Uca ra pê cezeyê birîyê qetî bî 18 aşmî. Ankara de seg tu va Ulucanlar de mend aşm û aşmûnê. Uca ra pê şawit şi çî, Elmadağ, hepisxonê ucê, ceza evî yo akerde bi. Elmadağ ez xwu di girom şiya qeyîya uca. Pê minîbusa merdim şîne. Tim windîyen xwu rî zere de. O gazete ma cîr berdên, embazû berdên, taqîb kerdêne. Uca cezê xwu qedêne. Yanî o wext şart ceza, o wext şart hepisxonon hêna hol bi yanî. Sey, tabî, tabî. Yanî wext ma şî, eger mesela ma şî zerre, wadeyî ceyî ser o nişt ro yo giron, çî kerdîyen o şekil de bi yanî. Şertî zî cîya bî û zafî zî omên heskerdişî zî. Hîşaroğlî ew mesele velawok, yanî bildirî zî ez vacî. Ew mesele velawok de tabî di sobna dina çî zî estî. Yo, Xarpêtê de ma sey grûbe, wexto Tirk kot Qibris, hereket Qibris dest pê kerd, ma yo velawok grûbê ma veti. Ma qarşûyî nêvicîyê, tabî ey eşkera qarşûyî vicîyên ey bi. Velawok ra yo nomê çî embaz ma û delal Hüseyin Akkaya, mühendis, Xarpêtê Devlet Mühendis Mimarlık di, bacî mecbur bi şi Ankara yükselîş qedêna. Û badî maalesef ew hîra embaz xwu wata Dêrsim ra omê minîbus ra, çîyon PKK ard war înfaz kerd. Yanî PKK înfaz kerd. Meseleyî derg a, hem heta enke zî yanî bêsuc û bêçî bi ama îade îtîbar bîyo nêbîyo ez nêzono. Yo ey omê tepiştiş. Îade îtîbar, îade îtîbar yanî nêbo tabî ki, ez zana yanî Hüseyin Akkaya ma pîyer nas kenî. Wexto uca xebitîyayn, Dêrsim de yo baraj de xebitîyayn. Yanî o wext o mesela bî maalesef sego tu va yanî. Yanî Hüseyin rehmetî belavok ser omê, velavok omê tepişt Xarpêt de ceza werde. Yo zî, eya velavok ra yo şî Çolîgî zî, yo nusxa şî Çolîgî. Eya velavoka ser omê tepiştiş komele de. Ya zî çîyo Hesen, embaz Hesen Güner vûn, uca raşta yo mehelî yo çî embazûn vila kerdî. Eya o ma tepiştiş. Velavok inî ra kuma, yanî bildirî, ey ma kesîn nêzonî. Feqet çi beno wa bibo, rehmetî Hişar Olî fedakarî kerd, girot xo serî. Îca ra bê rêna zî Ankara, Ankara gi mekteb qedêna. Tabî dewlet wezîfe ci nêda. Mîmdar bi. En unîversîte hol ra mezun bi. Sektoro arizî, yanî özel sektör dahî kar ci nêda. Yo deme ez o wext teberê bîya, mi embazon ra malumat giroti. Ankara de ez von qey yukarı Ayrancı belkî ben uca ca de yo embaz xo de yo dukon gıda akerd yo deme. Enê ez zono. Uca ra pê 84 de huquq ser o yo operasyon virazîya. Operasyon zaf hera bi. Heta resa Ankara. Ankara de xeylek embaz bîn, embazî zî ûme tepî, wî zî ûme tepiştişî. 46 rojî bî ara îşkence bî. Feqet yo çit, yo kelîme fek ra nêvicîyê. Ne yî çî girot xo ser û ne zî embazê xo ser o yo çî va. Û dewlet mecbur bî, îstîxbarat mecbur bî, verada. Verada ama ci nigêrê, yanî dewam kerd, tim tehdît kerd. Yanî in qisim vacî embaz Orhanî rê verdene, yanî çerê wi rehat niverda, heta rojo şehîd kerdi. Ez biyar pîyeser, Hişar Ağaoğlu, yanî qehreman û kadro û gönül lîderî ê dewrî, ê Çolîg, Xarpiyet, heta Ankara, ê gençlîg min nimûneyo merdimi bi, bi axlaq xwu, bi karakter xwu, bi fedakarî xwu, bi ehd û wefayê xwu û bi bîr û bawerîya xwu ya a şoreşgerîya dewrîncîye û welatperwerîya xwu, xwu de nimûne yo însone bi. Ey ra eger îro vîr nîbîyo se, û nîn vîn çoy vîr ra şayîşi, sebebî bingeyî esto. Û reyna ez xatireyî ver bi hurmet xwu îfade keni û qicî, keneyî û sere de û aîleyî rê ez reyna ez vûn şima rê yo serfîrazîya zaf pîl a. Teşekkür ederim. Ma îta tabî xonimê xwu vîra mekir, yanî ma xonimê rê zaf zaf selamon xwu şawên. Tabî. Yanî hurmet kên. Yanî ma pîyer zonî, zaf yeno munaqaşakerdiş, mumya kurdan de gelo, yanî çira arşîfê ma çin ya. Arşîv yo kolektîf hafıza ya. Yanî tabî ku yo milet ku yo gel ku war dewlet nêbo, nişkena war yo arşîfa rind bo. Dewlet war arşîfê. Yanî semed ku dewlet war arşîfê, yo aqilê înî dewlet esto. Tirkî vûn devlet aklı. Yanî aqil dewlet esto. Dewlet çunkî bi hezar serrûn ra tecrubeyên esto, arşîfên estî. Yanî zanî kum ra çi zerar yeno. Yanî o her çî sê merdimûn, reyberûn, serekûn sê Hişar Ağaoğlu her çîyên arşîfûn dewlet de est. O dewlet xwu vîra nêkena. Eger înî însûn ûnayîn, yanî binatira ti yenî wedartiş, dewlet şina înan ser, sebeb ay yê. Ewro tabî ki ez niwazena spekulasyon bikirî, feqet ez her wext şina Çolîg yena, her ser dîre rey ma şin, inkê korona ra ma nişkên şim. Ma pîyaz şî çend rey. Yanî mixabin çi heyf Çolîg de kadro nimin zaf kêm, yanî ma vaj însûno ko bêş cemat rê serektîye bikî min. Îşte dewlet bi zonayîş enî binate ra darit we. Yanî enî yo çîyo zaf basît nîyo yanî. Ke ez wazena qal bidî Orhan, Orhan serron noway ra, yanî rehmetî sinasneno, pîya mendo. Ti behsê serro noway bikirî û behsê kiştişî yo, mehkema bikirî, ma kêfweş benî. Zaf wext ma nimend mixabin, yanî 10-15 deqîq ma gereka biqêd. Tabî rehmetlî Hîşar, ez aslında 75, 76 ra şinasnen. Tabî ma o wext ma lîse di wendîn, Çolîg reyra omên qehwe bi, belî qehwe Kek Selîmî zon, qehwe Kek Selîmî zaf omên ma. Qehwe Îslah, qehwe tu dî, Şêx Burhanedîn bi, sero zade çî, o wext, o bi, qehwe Hus Hesenî bi, in ezacî Bak Ebdurezaq. Tabî însun ma in siyaset kirdin zafî o cad niştin ri. Tabî o bacê dima qehwe Mîyalonucu bi, ez bawer ken homa zî est. Tabî in însun ma zêde, zêde omên, in genc ma unîversîte di wendîn pîyor omên. Yew yin ra teyb, yen mi vîr yanî. Ti, Yalçın, çend gerî ma cemaat şima di zî nişrî. Tabî Hîşar abî zî tabî omên. Bireyê Nîhat xo ra ma tim û tim ma zaf niştîn ri. Tabî sohbetin mi zaf çîke. Bacê tabî o hepisxaneyê, o ra pê, mekteb ra pê şi Ankara di mend, tepîya omi Çolîg. Çolîg Darênî di muhasebe bîrosî ke a, yo demiz belediye reîsêr namzetê xwu na ri. Yanî eya ez zûno. Tabî rêra omên, rêra omên ez belediye di muhasebecî bîyo, bin ez ma meslektaş yo bînon. Ez, biz, ruhsat mi bi. Awa Çolîg pabestê Xarpiyet bin Mali Müşavirler Odası, ma şîn oca rê me çi kerdin. Yo di gerî ma ome pîyeser. Rêra omên belediye reîsî ma in Selhedîn rehmetlî yo samîyetî bi omên zîyaretê yi. Heta yo gerim, di gerimiz êste di şiyo. Wa Çolîg id, homa ho weş, Kadrî abi bi, Kadrî Birden, biz orman muhafaza, orman müdürü. Yo çîyin, huquqîn fara bin genç ra bi. Tabî Hîşar abi 91 o hep sürecî, zaf ombazon. Zaf ombazon. Mesela rehmetlî Ehmed Dîrehî zik, Hîşar abi zik. Înî o sürecî, yanî aktîf olarak cê xwu girot. În hep sürecî de na partî Çolîgî teşkîlatî na ri. Ma zî tabî o wext ma zî taqîb kerdî, ma memurî, ma siyaset nêşkên bik. Ama ma mîyun yin de, ma tim û tim pîya. Tabî dewlet o demik Hîşar abi Çolîg de epey in xebateyî dewam kerd. Bîyeyî ey ombaz binîs. Tabî Hîşar abi mi vaya 76 ra şinasnen, çinê ra şinasnen. In Kek Selîm ti şinasnen, Ferhat abi bi, Ferhat Aydın. Ve rehmetlî Xetî, Ferhat, înî zaf samî, Cihat Elçî, înî zaf samî ombazî. Xetîb, oca ra pê rehmetlî Hîşar, oca ra pê înî pîyer lîse di wendîn, ma o atoma şin newe başte ortaokul ke, yin 5-6 serî ma ra pîl ê. Heta Ferhat abi ke ma di mendî. O Çolîg di otel çinîye, ca çinîye, ma binê merdim yo bînonî. Yanî yo westatîyê ma bî, yo eqrebatîyê ma bî, eynî mintiqê ma ra. Rehmetlî Bakî zik zaf, yanî merdim belî kerdib Hecen wer. Wîz, yanî yo şervan Şêx Seîd Efendî şi bin xeyt bacî ome. Ferhat abi kê ma de. Ferhat o Xetîb, oca ra pê Hîşar, ombazî yo bîn, ma ez qicî ma rêra şîn yin het niştin rê. Yanî yen mi vîr yanî. In yanî 69, 70, 71, o dönem ez o vuno. Siyaset ma bine inin ra musê, ma bin tesîr inin, ma bin cemaatun inin nişure. Ve tabî bîye inin, mesela sobîna rehmetlî Doktor Siraj bin, Ehmed abi bin, yo huquq ma bi, yanî ma inin het epey çî musê, ini pîyer mamoste ma, yanî eyr ma, ey siyaset ma ser, tarîx ma ser, ma cê çi nisên, yeqîn bik, pîyer ma bin tesîr yin, ma bin tesîr yin ser nisên. Tabî Hîşar abi senî omi kiştiş, 97 id Darênî kom yo veradayî, heta ez Bakî şinasen, yo deme ma tepişt, Çolîg id şawit Muş cezaevî, îtîrafçî ard ma ser îfade de, îtîrafçî ra yo zin Doktor Welat vun ya. Mi başka merdime baba in rehmetlî Hîşar, veng şi. Veng o yo? Evet, veng yen, veng yen. Veng yen, veng yen. Abi, Hîşar abi yê o ara kiştişî, yo lacek veradayî bi, yanî alaqe yo siyaset çinî ya, hukmat eştib xo deston vera, pê ya o qidî yo çî bi, Hîşar abi yanî zaf erjon şi yanî, etura vac. Qedik vatên Hîşar abi waharîş pê vecên, heta reyra xercixîş dence o qidî yo durum iz bi. Tabî ene hukmat onya zaf neçar, yanî pê enya eşkên seydî bik. Hîşar abi pê enya da kiştiş. Yanî o qidî yo, babî yî ze şinasnen. Babî yî o atik ma Çolîg cezaevî de, babî yî zik in tez mez çi şimitîn, in esrar şimitîn. Ey ra kotib de, yeqîn bik cinîya yî zî nîyame qey ya. Cinîya yî zî nîya persên. Zerrê cezaevî toy vîn vîn vatîn, wele Xalit bird. Yanî o qidî yo çi yê bi, babî yê o qidî yo merdim ib. Dakey bîle nêomên qedî vatên, dakey zaf mitewazî yo cinî bi, nêomên qey ya. Îşte o atik Hîşar abi kişa, ma tabî şî ser sibê ma wirişt va wele Darênî din qidî yo mesele bîya. Ma tabî şî, ma şî cenaze yê. Tabî sey êrî yön mi vîr, rehmetlî bakî, o riniştişî, o wariştişî Mustafa Axa, homa ho çimû mi vera gêrên sey yo film şerîdî. Tabî cenazeyî zaf qarabalixî, ne Xarpiyet ra ti vaj, Diyarbekir ra ti vaj, Ankara ra ti vaj. Yanî kum tede çinye bik. Kum tede çinye. Her siyaset ra, her mintiqa ra, her eşîr ra merdim bî. Merdim belî kerdî pêr. Tabî ma badî ena mesela zî yo aş daş bînatî vîyert. Tabî mi zî ceza girot, yanî ebîyo sürgün yanî, ez omo etya. Bacê mi taqîb ke, Hîşar mehkemeyê epey ke derg, epey in kamuoyu kirdon de zî cê xwu girot. Hukmatî zî, yanî resmen îna senî ma vaca, ena mesele Hîşar ma senî kên vîn, ma senî kên hona, qayîl nîyeb zaf îna biyar zon ser. Netîcet o merdimek Hîşar abi kişt, unya, yanî her çî raşt vun, zerê cezaevî da kiştiş. Yanî o kiştişî zî qedik vun, o wext ez Çolîg bîyo, yo doktor welat ardib oca pê seyd kerdîn. Heta cezaevî de nomê ma vaj kariyer dên. Heta yo ara kariyer ra, hêt mintiqê kariyer ra, şeş hot heb dewun ra, belkî ez pêr vaj 20 vaj 30 ten. Nomeyên de pîyer ard Çolîg, oca ra pê şawit Diyarbekir cezaevî, oca ra pê awqat mawqat tepişt. Yanî mêrik ê mintiqa qeydnên hêt kariyer ina ho başe hêt Guevderî kerdîn. O qede yo merdim, o merdim bacê bi kontrgerîla herhalde. Ez o qe texmîn ken. Nomeyî çunkî gazeton zaf vecên. Yanî in merdim cezaevî d in merdimek Hîşar abi kişt, ey yi sef îdare kerdîn. Yanî netîce dawa xo ra o merdim cezaevî d kişt. Yanî hukmat kişt, yanî ena dawa wa vînib, wa ena dawa hîn zerê, çi, mîn kirdin wa çok qanîye, kamuoyu wa çok qanîye. Dawa Hîşar abi o qede kerd vîn. Tabî Hîşar Gelo ay merdim waşt yanî îtiraf bikiro, yanî gorê malumat mi yo mehkema de vato, yanî qaymaqam cuwa ver 1992 falan mi ra waşto ez ke ini kera yoy bikiş, ma wat nikişt. Cuwa pê sego yanî ti zî niştibi, JÎTEM venda rehmetî Hîşar Ağaoğlu da vato, yanî fek kinî gurun ra verra de, vera medî, yanî ti cezayê xwu vînenî. O, tay polîs estî binate de, namê polîson esto, mehkema de namê polîson vêreno, celse de. Inî vato, qaymaqam mi ra vato, ez paran dona ti, ez unêna keyê to ra falan nika ay çîgo mir, yanî weat kerd, nanî ca, ez qal kena falan gelo o semed de ame kiştiş hepsxane de. Aynen o qede yanî hukmat qayîl ib ina dawa vînek. O wext ez Çolîg de bîyo. Yanî îkî homa şahadî zî est. O wext terörle mücadele yo serokîn bi, nomeyê Ehmed ib. Heta inê ser ez bacê ome etya tabî in çîk mi wend, yanî rojnamewanon mi wend. Kombîyayîş viraştîn semedê in însonû ma wa. Kum yo merdim belî kerdib, yanî çî kerdîn, girotib hedef xwu. In heta yo gerim îz in merdim organîze pîyer in merdim viraştîn. Ma tepişt yo gerim îz, Yanî va newe omo, in terörlemişler, nomê iz Ehmed ib. Rehmetî Îsmaîl Heqî, ez, in Feyzullah Karaaslan. Îke ho weş Feyzullah abi. Ama rehmetî Îsmaîl abi şi rehmet. Yanî in merdim ma girotin sorgu, qayîl siyaset id ma di qal bik yanî. Persî ez şima ra va, çine vatin, vatin şima Zazayê, şima Kird nî, fehm ke? Inî Kurmancî dima meşerîyen. O zara pê ena dava bo şima dîndar, nîyazo şima in qide, in qide. O wext iz heta yedinci kolordu diyor, radyo z nabri, Dicle'nin Sesi Radyosu. Rece 2 saet, 3 saet yayın kerdî. Yanî in qide zaf çî de qirêj bi yanî. Yanî etura vac, Hîşar abi tabî planlı yo kiştişi, kaymakam para şima zon, miz niştê xo nişt. Ê pelesi hecî temit xeftîyen en Doktor Welat, Doktor Welat merdim yine. Berdin şo cezaevi, reciz vetin çarşî pê sayd kerdin. Yanî kom yo merdim dest çi bikerdin, giş, çi bikerdin, ey merdim berdin erweş. O qide. Yanî tabî program, çi, Hîşar abi planlı bi yanî etura vac. Tabî Hîşar abi yanî dewê Kirdon senîk şima va kek Selîm iz arzon ser, yo değer ib, zaf çîyî imş ez museyo mesela. O başûr şayîşî çîyî merdim muhîm ib. Yanî merdim muhîm girotib hedef xwu. Sadece wi nîyeb, mesela rehmetlî Şakir Elçî zî o qidib. Şakir abi zî qide, hukmat hedef met ra da kiştiş. Yanî inî pîyer miletê ma zon a, înson ma zon, ma dest ez ma in însonu bid şinasnayîş, wa însonin değer ma wa herkes, yanî wa hol bişinas, wa değer yin bizon. O zara pê qedik şima va, kêneyê Şevîn, ez, xonimeyê, Müjgan xonime, pêronir ez zaf zaf spas keno. Way ma yê, kêneyîz kênê ma wa, ma o qide çî kên. Sobîna ez ine eşken vac, sobîna vatê şima ise şima eşkên mi ra vac. Ez qayno. Ez zaf zaf spas ken şima wirdîn riz xwu, yanî rejî vûn, zaf wext ma nimend. Ez hina şima rê zaf zaf spas ken, temaşewan pîyerin zaf zaf spas ken. Yanî ma wazên ina kolektîf yo hafizay ma bibo, ma şehîdun xwu vîn mekir, yanî qîmetun xwu vîn mekir, bizun, neslo newe, şar ma, yanî nên bisinasno, çira bisinasno? Yanî vanê kamo ko tarîx xwu mezano, yanî nişken xwu rê yo amayox zî awan bikero. Yanî ti heta heme dinya de wina yo, heme miletan de wina yo, heme milet tarîx xwu ser o cigêrayîşon virazenê, xebatan virazenê, akademîyan nanê re, zanîngehan awan kenî ku tarîx xwu bizanibî ku tarîx ra ders bigîrê. Yanî tarîx to ki bizano ku ki ders bigîro, o heto bîn ra yanî mi rê ez her wext vûna kolektîf hafiza muhîm a. Warê yo kolektîf hafiza mebo, warê wertax yo hîkaye mebo, yo milet nibena. Yanî milet bîyayîş id wertax yo hîkaye zaf zaf muhîm a. Wertax yo hîkaye zî nê. O yo perro bîn ra, yanî ma zanî serran 70 ra nat, yanî a mintiqat dewlet bi her çî xwu ya yena ser. Yanî heme hacetûn xwu şoxulnena. Yanî ina MHP falan destê kar da. Yanî 80 ver iz destê kar de. Nika zî yanî ay bîn, nika ê ku nika estî, xwu ra vûnî Zazacî yo, nizan çi bîn, iniz destê kar de. Yanî esas dewlet a yanî. Inî gurûn dewlet îdare kena, dewlet plan kena, proje dewlet de, dewlet plan û projeyên xwu ana ca. Ez, ma pê çi dêrê Rençber Ezîz şino, şino. Ez şino kil vaj, kek Seyîdxan. Ez qal dima şima, şima her yo qala xo ya peyîn vajenê, ma qednenê. Şew şima beno, bibûno weş, temaşewan ra vana. Het roja çarşeme yo bernameyê min û Vîr û Vate esto, ma Mücahit Göker kena mêman, Mücahit Göker a Ma hay verba şima, şewê şima bibin weş, zaf zaf spas kena her kes. Çarpel xebatkaranî, karkaranî Çarpel Medya rê, kek Mehdî Çilgin rê û Evîndar Tekîn rê zaf zaf spas kena ku her wext wina ma rê zaf benî alîkar û karê teknîk kenî. Kerem ti kek Selîm. Kek Seyîd Xan, maalesef wext ma nimend, ma behs tonî çîyon bikerdin, ama polîtîkayê dewlet a mintiqa ser o zaf çî taybetî estî ez vajî. Mesela ez wina ramojnî, zaf merdim enê ra xeberê esta çin ya kon mesela. Çira MHP kon vejena ya mintiqa kena vila? 1979 de. Kirdkî û Tirkî ya. Ma vajî Orhan Türkdoğan. Îtya de se vono sinî tek tek ca sinî şima va gêro. Û somna çûn enê zaf mi dest dîstîye ki ma qalê yin bike ama wext nimendî. Feqet peynî de ez wazen ena girîye dî. Yanî her cemaatî de, her miletî de serek rêxistino partîyo îstîye, sîyaseto îstîye. Feqet serek cematî, şarî, ê xelqî zî îstîye. Hîşar Ağaoğlu, enê ez wazen ona rind vacî, Hîşar Ağaoğlu serek yo partî nîyabi, serek yo rêxistin nîyabi, feqet serek şarî bi. Civat mîyon de serekî bi, serek civatî, serek xelqî bi, şarî bi. Diyarbekir Vedat Aydın serek yo partî nîyabi, wexto şehîd kot. Ama mîyon milet de bi mehkema û bi kirdkî qalkerdiş xo û îfadê xo, xo verdayîş, savunmê xo de kirdkî kerdiş, mîyon milet de bi sey serek şar, bi serek miletî. Diyarbekir Vedat Aydın çiw sinî yo fenomen, yo îdol, yo sembol o. Enê rind bizonî ki Hîşar Ağaoğlu Çewlîg id û a mintiqa de wina yo sembol, yanî sembol û lîder şar yo, mîyon cematî yo. Ey herhangi yo partî yo, yo çî nîyo. Tamam, partîyon xebat kerda, KDP û KUK û DEP û HDP û eynî de ama esasen qelb şarî de, mîyon şarî de bîyo serok û bîyo lîder yanî. Ço ez vac peynî de ena yanî. Spas kena. Orhan? Tabî wext ma teng, yanî ena mesela, yanî wext ma çin ez zaf qal bik, ez îna kilm vac. Tabî in mesele zaf muhîm. Yanî in Hîşar abi qey ome kiştiş. Tabî dewletê Tirko, îstîxbarat Tirko, kom înson mak nêome, yanî malbatî ma vac welatperwer, ey nêome rêçê pîrikon xo dima şî se, inin ceza don ci, rehat nîverdên. Ya penyeyin, ya heps, ya sürgün, ya kişên. Ama komik teslim be, komik vatê dişmen ke, komik sey Tirkon cuya, yeniz ken çi, mükafat don ci, yanî ken çi, ya korucu, ya ken işbirlikçi bestên xo. Yanî mesele Çolîg et ra vac, rehmetlî Seîd Elçî o tikîya zaf ombaz yê, yo şewit xo tada. Yo şewit. Belê. Reca bîn va ma hîn ombaz yê nê. Nêzon tu fehm ke? Înî pêr tehdît kerd. Berd va bo penîye yê ser ya penîye şima zin qir ben. Mesele Şêx Seîd. Ha keza ti eşken ene vîn, mi o wextê Sadiq Beg Valyer cuyayîş mi nişt, ina mesele ra ez mi behs kiyo. Ina mesele ez mi behs kiyo. Senî şî ziktê ser, ina keyên malbatîn senî girot xo dest, senî waat dê ci, senî raha ra çarne, inî pîyor mi nişt. Ama ez tiya wext teng ez zaf nêşken here here qal bik. Hîşar abi, rêçê pîrik xo ra dima şi, rêçê Doryaş Efendî dima şi, rêçê Îbrahîm Axa dima şi, rêçê Şêx Seîd dima şi. Rind ey ra êr ma mîyon nîyo. Ma mîyon nîyo. Sobîna vatê mi çin yo. Înşallah ere tepya in meselo ti on zon ser wa înson ma zik wa in merdimo ma bişinas qey raha ra şaş bî wa in sebebî nedenî wa inîz bimus. Bimunyen weşî. Zaf hol yo. Zaf spas kena la yo qal vacî wa milet, wa zerrê însanû ma rehat bo inkê 10 ser cuwa pê, 20 ser cuwa pê, 30 ser cuwa pê, ço numê Kamuran înan nizano. Nîno, nano xo vîr. Kamuran, çoy hendê Kamuran înan na dewlet rê xizmet nêkerd. Lakin namê Saîd Elçî 100 serr şero maneno. Namê Yusuf Azizoğlu binêk, yanî sê baqan binê xizmet kerdo kurdan rê, maneno. Nika ma Rençber Ezîz goşdarî kenê, Şuno Şuno. Şuno, şuno, bira şuno. İdris şuno, Şakir şuno, Cihat şuno, bira şuno. Ez bermeno, şima rê vuno. Pêşmergê ma gun biwazî, seferun kulu nebî razî. Baş Şakir, Cihat, İdris Geçazî, şuno, şuno, bira şuno, derd şima derdo giruno. Şuno, şuno, bira şuno, adir kot zerrê dekuno. Huma vaj ê ma gen qesas hevaluno. Spas ji bo Rençber Ezîz jî, ruhî hûn şad ib, şew şa bimin weş, hêna heta bername bîn, çarşme ma hêna yo bername Vîr Vate virazenî, mi vatib, Mücahit Göker. O cuwa pê ge-ge ma wina bernameyên taybet semedê şehîdanê Kurdistana virazi. Înşallah şima bi bername kêfweş bî. Înşallah ma eşkay derheqê rehmetî Hîşar û welat de, Dara Hênî de û derdor de agatarî bid şima. Zaf zaf spas, şew şima weş, bimin weşî.